¿Qué significa esto? ¡No, mamá! ¡El único culpable fue Marcelo! Él engañó a Lorena, me suplantó, se casó con ella, haciéndole creer que era yo. Luego provocó el accidente, me quiso matar. Me quiso matar para que ella heredara y luego le quitara todo el dinero, mamá. ¡No! ¡Es verdad! ¡Por supuesto que es mentira! ¡Díselo, Lorena! ¡Vamos, díselo! ¡Dilo que soy inocente! ¡David sabe toda la verdad! No tienes por qué ya inventar las mentiras, Marcelo. Ah, sí, ahora tú también quieres hundirme. Tú no tienes ningún derecho a decir ninguna palabra. En todo caso, defiéndete ante la justicia porque ahí es donde vas a tener que pagar todo lo que hiciste. Es una pobrecita cevichera, inculta y buena para nada. ¿Y tú? ¿Y tú para qué eres buena, Aide? ¿Para solearte y andarte luciendo? ¿Haciendo maldades? ¿Esas son tus pobres ilusiones en la vida? ¿Se le ofrece algo a la señora? Sí, Félix. Que por favor acompañe a la señorita Aide a la puerta. Ya se va. Y nunca más va a regresar a esta casa. ¿Lorena? ¿Qué significa esto? ¡Félix! ¡Te voy a matar! ¡Te voy a matar! Tú ya estás fuera de mis empresas. Por lo menos deberías de haber tenido la delicadeza de avisar que me corriste. Que no tengo derecho a una indemnización. Lorena y yo tenemos algo de qué vivir. Los días que te quedan de vida para pagar por lo que has hecho. ¡Pero te volviste loco! ¿De qué estás hablando? ¡Lo sabes perfectamente! ¡Por favor! ¡Por favor, hijo! ¡No sabemos lo que está pasando! ¿Qué está pasando? Que lo que me dijeron Lorena y Julia sobre Aide es verdad. Te tienes con Marcelo, ¿verdad? ¡Niégalo! Y estaban puestos de acuerdo para matarme y quedarse con todo mi dinero. ¡No, no es cierto! ¡No es cierto! ¡Claro que es cierto! ¡Hijo! También eres amante de Raúl, ¿verdad? Lo manipulaste para cuando estuviéramos en México intentar matarme. David, ¿eh? Lo que estás diciendo es absurdo. ¡Cállate, Claudia! ¡Cálmate, hijo! Absurdo. Dios. Absurdo lo estúpido que he sido todo este tiempo. Me has estado engañando, ¿verdad? No puedes ofenderme si yo soy tu esposa. ¡Mi esposa, por desgracia mía, eres mi esposa! Pero ya no lo serás por